Hi everyone, welcome back to my YouTube channel Sirvomu vlogs. Pini vlog sabang ke nili isi ke Chepate dun do laso Chepate dun long nili nong istami long pon lasi subs ning karong vlogs pini bang ke lasi nang lang dun ikta ke Chepate bang nang litum chini nelang tahai lasi ke Chepate bang ke Pangvuivepin ke Chepate laso Pangvuivepin Chepate abang ke isi project Labangso Chepate la ke nonsonjo Karbi Alam ilitum keningje lo bon setami ilitum ke bang alam ke pajupon lok se ilitum ke arni bang tami chepatirpi pen ke cingki nonason Geneva taho lason tiniali taho lapuson Pangvuivepin jai titi la Labangso ke Chepate long ke la hai Pangvuivepin long le lo Labangso aka Chepate nili Chepate dun ceng lo la pen kibiceng ta hailang pon la kibiceng bang ke USA pen mate United Karbi Student Association la bangso Chepate kibipon la ke tarlangsu Karbi Youth Festival ho si bipon hala bangso ke Chepate hut nili ke ceng si ke Chepate dun hut ke nili thang anong italong dun da themaneli ke chokche si hini bak dokok ta hai bon setami adun thu ningkan mate peneng lo 2020 Karbi Youth Festival long setami nili Chepate dun lo Labangso Chepate dun long nili adun thu nong mate second sin nili long dun lo la pen non Labangso pini ke Chepate nili kehaidun abang ke la ke non lockdown lo por na hokta chon long le por setami Karbi Alam cheteng ni netat nang pua phan la pen Charlie pon bom nang pua phan si USA pen setami puthota ko online Pangvuivepin ke Chepate labang setami bipon lo Labangso ke Chepate long dun lok lo Labangso Chepate long ke long dun la ke Karbi Youth Festival long ane long dun da lo athema Labangso ke padusi ke Chepate long niliphan call nang le dun ro ko puson ni call nang le dun ro ta la do not disturb long stami ber ke ber lang lo stami ko puni ko pai ka we bo amala call nang le dun ham lo amat call bang ke than per lo stami hola a live bang ke off check lo ko resume long ber lo amat ipu ke matha pen men Kaprek da amat ison alam ningje peng do ko lo alam mai nang than thelo henta standing je peng do ko ma se ke thomanong ansi long dun cholo tami cholo hola akhei tum hans tami ke cheng si jer song teron la pen la adun thu ke long dun hosting la tum hans tami congratulations butaku banglam paju jai li lo ka tami cholo de la ta bang ke Labangso ke Chepate long kadoka we pangrumpet 153 jon to bon ingdeng hini phan la 153 amunit pen selected se bangkep phan adun thu Chepate thu lo Labangso bangkep ke select amen ke lahen lo la pen ke padusi angkung mate final round of phan ke la bangke bangbong pen bai thom phan si select lo la bang thom amen bang ke lahen lo ke cheng si round long ke Chepate dun nili live kita ma video clip asap so lang tha kardom kangkrong kang sai aporte aphan la pen Karbi akhei do an phan tami nili hin pen kardom pajir lo pini Labangso Pangvuivepin ke Chepate along nili tumphan alam thepli nang ki pido Labangso pliang bong pen nili kangwai pon labang ke jutang jubat lasi nili pangcheng ikpo akhei tin along sitami jutang jubat ke do lapuson thak si litum Karbi akhei long sitami ingcholim Karbi jutang jubat sitami litum long do pudam klote litum Kaprek akhei atum pen langdam lote ilitum si jutang jubat ke kangchu pusi nili
mathadam jutang jubat pelote ilitum dopik lapen la nonabang ke adun thu angkung labang second round of video clip setami live pod nang litum sab sobak lang ita kardom kadokawe phan lapen Pangvuivepin Labangso Chepate kibia akhei atum phan nili ning aklong pen choro pajireklo nili phan puthot adun thu angkung along nili men nangke ponapot lasipini Labangso Pangvuivepin ke Chepate long nili lapen nili pen Chepate rapedo an atum phan setame lam thepli nange pido lasi Labangso lam thepli angbong pen nili inglong pu alam the bangsi chongwai pon iklo lasi nili cheng ikpo inglong laki ilitum sokarbi tum ke ningcharong nangji ilitum inglong angbong si ilitum ke dolong Labangso inglong angbong ilitum ke dolong pen ilitum ningchaparong nangji alam the ke la puhan lo ilitum kaprek adim long langdam ploti inglong arlok kawedet ajoy ni penang an tomon ke mi sitami alang litum long ik e bon sitami ilitum anglong mate ilitum along rilong bang ke inglong ke dua jok ilitum mesena tomon ilitum kai kita me chop hanglong lapen marat mareng api sitami ilitum inglong along penang an ke dudu lasi Labangso inglong along ke do amarat api etum sitami ilitum akaprek along rilong bang ke ilitum langlong le data hai bon setami ilitum cheparo kami ilitum long rie long ke lapuson inglong long ke do amarat mareng setami ilitum along ke do lapen ke padusi mate final round aphan nili Chepate do na video clip ke lahan lo laitha kardom Labangso Pangvuivepin pen Chepate long nili phan angdung kiti angkung an nangke pon apot nili Labangso Chepate kibi akhei tum phan sita mining aklong pen choro parpik lo pini angdong kiti along lam thepli nangke pi angbong pen nili kechong wai pon lake Karbi risonim sorong aje lasi nili non chengpon ikpo Karbi risonim sorong aje lake ilitum phan ikuru pule pudata choklo ilitum phan nangke wan pi lake somendara long Karbi akhei etum ajutang jubat ilitum pindeng sumpot ilamiki sitami ilitum pawir vedat na pu phan si Karbi risonim sorong aje bangke ilitum phan nangwan pi lo lasi pineng anke ilitum angdeng lep piklo lasi ilitum Labangso klut plepin pen rong aje kibi long pop ke ilitum choro reun e lapen alang litum ke cepadu kalong ilitum Labangso ilitum malong ri do antum setami elam iki ke pangchoji along ilitum cerabdon lo Labangso ke Chepate kibi iningkang samge lo puhan lo athema non lom ke pinang analam theke ilitum bangalam rong ri pulote chok chedet ason si mandet ateng lo bon stami ilitum emethangalam le en pon lap sitami pinang anadim long ke chok plang ason sidu la silitum un anki Karbi Alam Charlie na pen Karbi Alam le ningje thot lo na banga Kaprek adim ke dam bang ke la ke Kaprek lo la ke English Hindi Assamese sitami litum ningje do na kokpo bon sitami non ilitum korte ang bong ingje rang bong pai pen ipu pen ma koma pen maching kiji Karbi ang bong plote ilitum Karbi Alam le che ot thip lo na USA pen ke matha ponta me piklo athema ilitum Karbi Alam ki virpu dok dokolong alang litum Labangso ke Chepate wan der manon bang ke bang han ke lang dun ta chongsi ke Chepate long stami bang alam paju jai lo plote ingnek dun soi ti yola pusonta isi competition long ilitum arong ke chipi la putado lasi ke Chepate dun tum ta ahola dak ningkang samdu lasi Chorolo USA President Secretary lapen kadokawe lapen Labangso
alam ke matha long ke angtong tiga thar lapen lit song rong par lapen dharom sing rong hang cleared up terang dili alang li sitami chepaduk pik lo labangso la se alang li tumhan heads off nili labangso aka chepati long aning kanwang sitami chepati dun verji nili mo mentu ne ke long dun data tahai non pineng bang ke adun thu nong ilong lok lo lapen moneng bang ke long non de rat herak me me jipu la so lam bang ave la ke nili ko an ma non aning kan siang bong Karbi Alam ke Charlie tek ke tek thela bang ke nili asat ke chelang son lo la sinili aning kan bang stame apor jong sinili misen plote chepati dun verji lapen nangli tum stame kadok ave Labangso ke chepati long chepati dun lap lo na athima ili tum la tai si practice son se man po la ke aning kan wang setami doji tarlang so Karbi festival lo Pangvuivepin ke chepati pu la UKSA tum si aning kan wang setami bibo la si mo ke wang ji arni setami Kaprek UKSA dat pugalilo Kaprek tum setami labangso Pangvuivepin ke chepati bang kibipon pute ilitum me pigji athema Karbi festival long nangtun plang amunit awida tahai lasi ho Kaprek adim long setami amithang long ri long setami chibira pulote hala putum ta chepati dun long po lake arta ke lang tawe sarfu aklimang phar korting jir kaduk awe apartum setami chepati dun me labangso chepati ke tangte kaduk awe phanta ne video nangelang dun pot kaduk awe phanta ningkang sam kardong pajerek lo lasi puthot Kaprek vlogs along banglei litum chetong thulo na lasi pini vlogs an ke lapan si kangton lo kardong